Tuñí nize gom gúalaiba, ar zonoré háraf banaiba, tar mani tuñí honótte kamel uggúa imandar noó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé esposto yián zanai diyé dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár rikuweste abar onlain. Aijja ekkán topik loiyóre añára beggúne diskas goríyum. E topikkánor nam óilde Unity and Brotherhood, ettefaki ar báiyali. Síra síra óigiyoi dé somaz, alida alida óigiyoi dé somaz, beci komzur. Zeilla niki Allah taalaye Kuran Córifor mazé hoiyé, Bismillahir Rahmanir Rahim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Tuáñra Allar rosíre, tuáñra córiyotor rosíre mozbutor sáñte dóro, ar alida alida noóiyo. E Kuran Córifor ayat ibá ekkán edvais noó, yián dairek ordar goijjé dé. Añára beggúnottún Allar rosíre mozbutor sáñte dóra foribó, ar honótte forók noóibolla bóliyóre Allah taalaye mana gorér. Kiyólla bóli hoilé, forók óigiyoi dé koum, alida alida óigiyoi dé koum, beci komzur. Allah taalar rosíre mozbutor sáñte dóronor maáni óilde yián, añára ekzonottú ekzonoré izzot gorá foribó, ar ekzonor gibotottún dúre táka foribó. Beggúnottún miliyóre ham gorá foribó, nizor somazolla bóliyóre, nizor koumolla bóliyóre. Allah taalaye ar uggúa ayator mazé keén hoiyé soón. Duniyair mazé ze somosto musolman ókkol asé, hún beggún bái bái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zeéñtte niki Mokkattún Modina híjrot goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame báiyali hoó de yián keéngorí toiyar goré dé, yiánoré daháiye. Zendilla niki muhajir oddó ansaror mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame báiyali hoó de yián toiyar gorí daháiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame báiyali hoó de yián toiyar gorí daháiye. Manúic ókkol dhoilla bodhoilla bekgroundottún, dhoilla bodhoilla kalcarottún, dhoilla bodhoilla guctíttún, dhoilla bodhoilla decottún Rosulullah sallallahu alaihi wasallame toiyar gorí daháil eze umma hísafe. Uggúa umma hísafe Allah taalaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré e kefasiti yián dil, e somosto manúic ókkoloré ettefak keéngorí goríbo de yiánoré, ar báiyali keéngorí toiyar gorí de yiánoré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiye, tuñí totokkón foijjonto kamel musolman noó, zotokkón foijjonto tuñí ziyán nizollá fosón goró, yián zodi ar ekzonollá bóli fosón gorí no faro de óile, tuñí bálagan háiba, ar zonoré hárafan diba. Tuñí nize gom gúalaiba, ar zonoré háraf banaiba. Tar mani tuñí honótte kamel uggúa imandar noó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé esposto yián zanai diyé dé. Assalamu alaikum warahmatullah. Saudi Arobor ziyolhánattu añárar uggúa Ruáingga báiye dec bidece zedún Ruáingga lidar ókkol asé, itarár ekkán zoruri mesej foóñsaiye. Farile añár bidiyuwa zedún añárar Ruáingga lidar ókkol asé, itarár hañsé foóñsibólla céar goríba. Zeçé Saudi Arobor ziyolhánattu añárar Ruáingga uggúa báiye zedún dec bidece añárar Ruáingga lidar ókkol asé, ar hás gorí zitará Saudi Arobor hókumot loi ar héndilla taallukat behétor bála asé, itarálla bóli ekkán mesej foóñsaiye. Zeçé híbar torfóttu hoiyé dé, Saudi Arobor Makka de Ziddar hañsé ekkán bicí dhoóñr ziyolhána asé. Ziyolhána híanor nam óilde Cimaisi. Toi Cimaisi hoó de ziyolhána hían táke dé bóle Makka de Ziddar mazé. Zeçé añárar Ruáingga bái híbar torfóttu hoiyé dé, hoó de ze ziyolhána híanor mazé hoó de háñt cótor añárar Ruáingga ókkol asé. Hoó de yar age hoó de Saudi Arobor mazé ziín 20 bosór, 30 bosór óiye de manúic ókkol añárar Ruáingga ókkol asé, itaráre Saudi Arobor hókumot héndilla ekama ókkol der. Toi ziín 10 bosór, 5 bosór, 6 bosór óiye de manúic asé, itaráre Saudi Arobor hókumot ekama no der. Toi ekama no der héen hoilé manúic hín de asé iligal ói zagói Saudi Arobor mazé. Etolla bóli añára rasta uore giyé héen hoilé añáráre erest gorí féle. Zeçé híbar yó erest gorí héndilla ziyolhána híanor mazé gólai de bóli híbar torfóttu hoiyé. Zeçé híbar torfóttu hoiyé dé, Cimaisi hoó de ziyolhána híanor mazé háñt cót foijjonto añárar Ruáingga ókkol asé. Toi etolla bóli ar zitarár de asé ehón sofór gorí no der, yáni oinno ekkán decór mazé foóñsai no der, ar héndilla itaráre ekama di diyaré yó niyalai no der. Zeçé híbar torfóttu hoiyé dé, bicí lamba thaim foijjonto añárar Ruáingga ókkolottú ehón ziyolor mazé thaim haça forer. Etolla bóli zedún dec bidece añárar Rohingya lidar ókkol asé, zitará hás gorí Saudi Arobor hókumotor loi taallukat bála asé, toi itaráre ekkán híbar torfóttu request foóñsai de, taáke Saudi Arobor hókumot loi mili hás goríyaré, zedún añárar Rohingya ókkol Saudi Arobor ziyolhánar mazé asé, itará niyoli faribólla ekkán ham goríbolla híbar torfóttu request goijjé. Etolla bóli zedún dec bidece añárar Rohingya lidar ókkol asó, ar hás gorí Saudi Arobor hókumot loi taallukat bála asó, toi itará de asé ei hammán goríle bála óibo, hás gorí Saudi Arobor címa cíkóde ziyolhána ziyán Mokka de Ziddar mazé asé, yíanor mazé zedún añárar Rohingya ókkol asé, itará sóhi salamotor sáñte ziyolhánattu bair ói faribólla, otóba oinno ekkán decót zendilla Bangladecót oinno decór mazé foóñsai dibólla bóliyaré hás goríbolla híbar torfóttu ekkán request foóñsaiye. Ze Rohingya bái óiye message yíanoré foóñsaiye, toi message yían foóñsai de hon system gorí hoói goilé Somalia hóde dec yíanor manúic uggúa bóle híbar dháke asé, toi híbattú mobile loiyaré de asé message yían foóñsai de. Tumi nengá ki Bangladecor zobinore treatment goríbolla buli hoóre aiccé, náki no aiyé? Tumi nengá bóle sóiyi sóiyi Bangladecor zobinore ehón bortoman treatment goríbolla buli hoóre aiccé, en hoóre dhoilla bodhoilla channel ottu tuler, en náki sóiyi náki no sóiyi? Abu Ammar Jununiye Bangladecor zobinore ze cómot treatment goríbolla buli hoóre aiccíl, e cómot de specially Bangladecor government or torfóttu Abu Ammar Jununire bondir mazé raikké. But yá yó tumi nengá hoóde íba yó, e Bangladecor zobinore sóiyi sóiyi treatment goríbolla buli hoóre aiccé de ennán foman fa zar, foman fa zar. En óile ennán ki sóiyi náki no sóiyi? Añí onoráre zeddúr zani, oddúr ennánor babute hoóbolla buli hoóre sair. Assalamu alaikum, mor adoror bái boinain ókkol. Onorá beggín keén asó? Alhamdulillah, onorá dua borote, Allar rahámote mui yó bála asóm. Añí óilde onorár bái MRT Aktar. Onorár muúntu boóut din baade ekkán becá bicí zoruliya important news loiyóre házir óiyi, ze news gán niki fura koumottú abas tulí dóron sai, ennánlla buli hoitó sailé. E zibá niki tumi nengá e leader asé, ibá sóiyi sóiyi Bangladecor zobinore bóle treatment goríbolla buli hoiyóre aiccé de, e hóbor gán fai giyé de, hontú hoitó sailé. Zibá niki RTV news daily tulé de asé, ibár torfóttu hoi giyé. RTV news hoóde ibá ki? Ibá sola de, zibá niki Myanmar government asé, Myanmar government or party r torfóttu channel ibáre sola. Mogor channel ibár mazé tinnán fusóre tuillé, honnán honnán hoitó sailé, sóiyi sóiyi, zibá niki tumi nengá asé, ibá Bangladecor zobinor uore giyé de ennán hóbor fai giyé, en itará lorasor loiyóre sóiyi sóiyi ibá treatment ehón bortoman gorér Bangladecor zobinor uore, en hoiyóre zibá niki channel asé, channel ibáttu originally hoi diyé. But aró hoi diyé cáne cáne uitará, ziín niki Myanmar or mazé ehón bortoman government party asé, party r torfóttu hoi diyé de, honnán buli hoitó sailé. Hoddin agelóta, maybe ek cópta obar óit fare, sóiyi sóiyi, ibá bóle Bangladecor zobinore zaibólla buli hoiyóre program ókkol goijjíl de, engilla hodún hóbor ó ítarar hañsé giyé, en hoiyóre hoiyé. But ennánlla buli ítarar torfóttu hoó zadde hongilla buli hoitó sailé, sóiyi sóiyi tumi nengá bóle Bangladecor zobinore treatment goríbolla buli aiccé. Mogor añára fura Rohingya ennán mazé abas tulí de hongilla buli hoitó sailé, zodi ke Bangladecor zobinore ibá treatment goríbolla buli aiccé de óile, ibáre ke arrest goríyore, bonti goríyore no rakér, ibáre ke bonti gorí no rakér. Mogor Abu Ammar Jununi yó engilla de treatment goríbolla buli hoiyóre Bangladecor zobinore aiccíl de. Mogor ibáre ke bonti gorí raikké, ibáre ke bonti gorí no rakér. Añára beggíne abas tulíyum de ennán, sirif be ennán tulíyum. Zeén ki ibáre zoldittú zoldi arrest goríbolla buli hoiyóre cúzuk asé Bangladecor government ottu. 100% ottu 100% arrest goríbolla buli cúzuk asé, cúzuk asé, cúzuk asé. Tumi nengare ehón añára fura koumor bútore zeduggún content creator, YouTube sala, dhoilla bodhoilla platform mazé haz goródde bái, onoráttu hotá ennán tulí dóron sai. Karon añárar daitto óilde ennán. Mogor onorá nizam mari táile honóttot añára sóiyi rasta loiyóre sóiyi gol añára hásil gorí no farim, hásil gorí no farim. Acá gorí onorá buzí faijjó buli. But onorá e video gán share goró, becá bicí báiyaindor hañsé, zeén ki e hotá gán clear bábe zani zai faribólla buli hoiyóre. Assalamu alaikum. Rohingyalla kurbani der añárar ARSA, dine raite no gúm zai ham gorer ARSA. Raza dilla sugot gúm no di, ARSA e ham gorer feçot bát no di. Ek mor azadilla. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo. Ekdin ói zaiboi fozor, añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din añdár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.